Zibáre Mondu Busidongor, Rasidongor boro boro alem ókkole beggúne sine. Endilla uggwá mokbul, mochúr alem. Zibá Fotiyar maze bout bosór lekáfora goijjé. Foribar zomanar maze íba fonná foittá aiyér dé eçé, zimman háli hoó dé, zimman hálir yíanttún íbaré dóriyoré hókumote 3 bosór ziyól maijjíl. Fotiya fonná foittá aiyér dé eçé dóriyoré 3 bosór ziyól maijjíl. Ot faine de hotá. Toi ehóno Busidongottún íbaré dóriyoré ziyól maijjé dé 27 bosór Mog bagiye. Bana íba bóli no endilla, endilla aró beci musolman ókkol Mog bagiye ziyól maijjé dé asé. 10 bosór, 15 bosór, 14 bosór, 20 bosór, 80 bosór maijjé dé asé hoó dé ziyól, 80 bosór. Er bana ziyól maijjé dé no, ítararé eçé mone hoó dé endilla zulum ó gorér. Ar zará bóle ehón eçé Busidong, Rasidong, ekka eçé ze manúic musolman ókkol asé, Mondur maze zará asé, beci issá Mog bagiye taráre bóle kuli loiya, kuli, kuli. Kuli hoilé buzó to, din thiya goitté loiya goi diri. Ot faine de hotá. Toi eçé taráre ki goré? Zulum goré. Te tóile ze zulum niki ehón Ruáingga ókkolore Mog bagiye hókumote gorér, hé hísafe Ruáingga ze Arkan ziyán niki asé, yíanor ze musolman ókkol asé, uzuror boyan mutabek, aññí faraiyar hotá no, aññí faragalor hotá no. Cékul Hadis, Cékul Islamor hotá mutabek, héçe zará asé decór bútore, tarár uore jihad foroz. Zará niki decór baáire asé, tarár uore jihad foroz. Zará dec loi bazáiya dec asé Bangladec, Bangladecór uore jihad foroz, Bangladecór musolmanor uore, Ruáingga ókkolore basai loibálla. Pakistanor uore jihad foroz, Malaysiar uore jihad foroz, Saudi Arobor uore jihad foroz, Iranor uore jihad foroz. Halloi goríballa Mog bagir loidde Bormar hókumot loiyóre mukabil gorónnan, jihad gorónnan foroz. Ot faine ze hotá. Toi ei hísafe hás gorí añáráttu bicí gairot lage. Mongdu Busidongor maze, cótor maze 95 gór musolmanor gór, fañssán Mogor gór accíl dé. Bolke aró hom óibo yáttun aró. Mongdu Busidongor maze, cótor maze ek hom 100 musolmanor gór óile ekkán kafer gór accíl dé. Aziya ki hoó dé, hé musolman híinoré zebáfe Mog bagiye zulum gorér, híyar agottú hókumote goijjé, etollá añárar uore Mog bagir loiyóre jihad foroz noóile ar foroz har uore óibo dé? Ítolla báiyain ókkol, aijjó cómoi asé, zará bidecór maze asó, ítara zará niki eçé asé, kemor maze asé, decór bútore asé, taráre toiyar gorí do. Asbab do. Mog bagin loi hámaka jihad goríyore dec yían hámaka Ruáingga ókkolor átor maze ana foribó. Ot faine de hotá. Dóri no aníyore añára einlla boi táki de óile dec yían añárar átottún ehóno dui borat gorí ek borat giyé goi, bolke tin borat gorí dui borat giyé goi, ek borat asé dé. Sáf gorí zaibo goi ekkuare. Ítolla Cékul Islam Allama Toki Usmani, Allah íbar háyatore daraz gorouk, íbar boyan mutabek, fottíek musolman decót sai táikke, Filistinor engori zulum gorédde fottí musolman decót sai táikke de no né? Endilla Arkanor maze zulum gorédde yó fottí musolman decót sai táikke. Jihad no gorér. Ot faine de hotá. Te tóile halake fottí musolman decór uore jihad foroz, ítarare basai loibolla. Filistinir de Ruáingga koum zulumor maze asé, ítarare basai loibolla jihad foroz. Hone hoódde uzure, hoódde boyanor maze, añára hodún manúic onora. Ki zin leilla zagar maze boyan gorédde manúic noóin, alem noóin. Zibar rumor maze zaite dubo fulic gard asé. Rumot zai no faribó ze hono kiyé. Fulic óile dol ói hotá hoi baade uzure ijazot dile íbare sek goríyore gaa gura híyar fore íbare dahá gorit faribó de. Íbar maze sob somoi duwa fulic gard asé. Endilla uggwá elomdar, Cékul Islam, íbaye hoódde fottíek musolmanor uore jihad foroz. Zaráre zulum gorér, ítarare zulumottú basai loibolla. Ítalla báiyain ókkol, aijjó gúm zai no tákiyó, gúm zai tákibar cómoi nái. Hás goríyoré añáráttu ehón jihádor toiyari gorá, jihád gorá yían añárár uore fóroz ói giyé goi. Hás gorí Mog bagi hoddín,